Aba nibagira ngu enguuto yaabo egi ekaba etuura neebahwera munonga ngu kwonka ku haahweire obwire akatendo akaabaire kari aha nguuto egi kaatwarwa amaizi ngu kwonka kwiha obwe disiturikiti terafiireyo kuhakora hati nibashaba obuyambi ngu ahabw'okuba tibakutunga buheereza. Kandi okukora ahantu aha n'akaanya kakye kandi haakozirwe nituba tutaine shonga, esiteegi yaitu aharuguru neekora, emishuburo yaitu erikuba neeza Kabugyenda neekora kandi abakazi nabo batakireeba omu maizi. Abatuura nibagira ngu omuhanda ogu gukaba nigubayamba munonga omu kutunga obuheereza obu bataine omu kicweka kyabo ngu kwonka kwiha gwasiisikara kwiha obwe batwire nibateganisibwa. Abeebembezi nibo batafiire kugira ngu baije bahakore kwonka byamuhikyaho akaba ari omu kigyendererwa ky'okugira ngu orutindo rukorwe. Ku yaamazire kufa basi obuheereza bwakoma. Omuhanda ogu gukabaire nigukorwa nk'egomborora. Kwonka nihabaho abantu kugira amatsiko maingi omuri memba wa paramenti, nikyo orikureeba nibagamba ngu memba wa paramenti akatufugaho kandi itwe tugyezaho kubashoboorora tarabahugireho kureka emihanda ni mingi. Aba nibagira ngu bakagyezaho kushaba obuyambi okuruga omu beebembezi baabo ngu bakaatunga culverts beitu MP w'eishaza eri naagira ngu kwonka disiturikiti ekabura kukwatanisa nawe okubaasa kuyamba abantu aba. MP waitu Wesingyeho Alex Byarugaba niwe yaazireetsire akazitaho. Arenda kuhakora kwonka yaashanga amaani gaagira ki, haayetenga amaani maingi mbwenu hareetenga amaani ga disiturikiti ahabw'okuba nk'omuntu omwe nooreeba takaagira ki, takaahabaasa. Karavati ezo niwe yaazituteereireho ziriho karavati layini ibiri. Ka tugire ngu nyowe nyine nk'enda, naakwatwa nk'enda, obuheereza bw'eirwariro buri Kabuyanda. Okuza kuza kuruga aha mpaka kuza Kabuyanda hakaabaire hambereire haihi kwonka ahabw'obuheereza bubi bw'omuhanda Babanza naatwarwa kugwa mwijuka nayo tiharungi kwonka. Aba nibongyera bagira ngu eby'emishuuburo byabo tibyakitambura ngu ahabw'okuba obutare bwona buri omuri Kabuyanda kwonka okucwekanisa kuzayo n'orutaro. Mbwenu Ruhanga ku yaakutukwasa oruguuto oru twarukora, namba wani tukaasevinga amagara g'abakazi abarikwenda kuzaara kandi tugaruka tusevinga n'entambura y'abaana b'eishomero abarikuba nibaza omu mashomero nka Kisyoro Secondary. Hati noreeba nka bariya abaana b'eishomero aba abarikutambura bariya, bariya abari enyima kuriya, hati abo boona omu kyanda nibaraba aha, reeba mbabo nibaraba aha. Kwonka enjura yaaba egwire nibaraba Rwamwijuka. Enguuto egi n'emwe aha zirikugaita eishaza rya Isingiro South na West kandi emazire emyaka erikurenga omuri 20 erikukozesibwa abantu b'ekicweka eki kwonka hati yaamara emyaka erikurenga omuri ena esisikaire. Amakuru aga gashakwa Felix Nduhuura.